asai kedo. Goregaon asai abang ke dopik tahai mene setame Karbi atum ariso ejang atum longdunde. Angtan pen kevang atum, konane Bihar, Assam pen kevang atum seta, jasemet Goregaon asai abang kelong kelong. Apharo apharo alongle ilitum pidet pen ale abang ke jat ta ave. Laso ale aphan ilitum kerang abang ke non. Jasemet la ove kimi atum aphan dak Goregaon oi abang ke ilitum long nangji. আমাৰ দাবী হ'ল ইয়াত third grade, fourth গ্ৰেডবোৰ post, সকলৰ third grade, fourth গ্ৰেডবোৰ post ইয়াত কাৰ্বি ৰাইজক, কাৰ্বি ৰাইজক বুলি নহয়, খালি ইয়াত যোন যোন ইয়াত খিলঞ্জীয়াসকলক, কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যোন যোন খিলঞ্জীয়াসকলক, তেওঁলোকক অতি শীঘ্ৰে দিব লাগে। আৰু আজি আমি ইয়াত দল বুলি নহয়, ইয়াত কাৰ্বি ৰাইজে ওলাই আহিছে। আমি কাৰ্বি ৰাইজে আজি ধৰ্ণা আয়োজন কৰিছোঁ। ধৰ্ণা আয়োজন কৰাৰ মূল উদ্দেশ্যটো হ'ল, ইয়াত আপোনালোকে দিছে মানে তথা আপোনালোকে অৱগত যে কাৰ্বি আংলঙত ইয়াত কেঞ্চাৰ হস্পিটেল তথা কেঞ্চাৰ চেণ্টাৰ ইয়াত স্থাপন কৰা হৈছে, কিন্তু ইয়াত নিযুক্তি কাৰ্বি যুৱক যুৱতী তেওঁলোকে দিয়া নাই। তেওঁলোকে কাৰ্বি যুৱক যুৱতী ইয়াত বঞ্চিত হৈ আছে। সেইকাৰণে এই বিষয় লৈ পেলাই আজি আমি মাত মাতিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ আৰু আমি আজি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰেৰণ কৰিম কাগলৈ, আপোনাৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্যলৈ। আমাৰ দাবী হ'ল ইয়াত third grade, fourth গ্ৰেডবোৰ post, সকলৰ third grade, fourth গ্ৰেডবোৰ post ইয়াত কাৰ্বি ৰাইজক, কাৰ্বি ৰাইজক বুলি নহয়, খালি ইয়াত যোন যোন ইয়াত খিলঞ্জীয়াসকলক, কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যোন যোন খিলঞ্জীয়াসকলক, তেওঁলোকক অতি শীঘ্ৰে দিব লাগে। আৰু দুই নম্বৰ দাবী হ'ল আমাক কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তথা আমাৰ CEM ডাঙৰীয়া ফালৰ পৰা এটা আমাক লিখিতভাৱে এটা আশ্বাস দিব লাগে যে 100% নিযুক্তি দিম বুলি আশ্বাস দিব লাগে। যেতিয়া আমি এসপ্তাহৰ টাইম দিছোঁ যে যদি তেওঁলোকে পূৰণ নকৰে আমাৰ দাবী, তেনেহ'লে আমি অনাগত দিনত আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। এয়া আপোনালোকৰ কাৰ্যসূচী কেইদিনৰ কাৰণে লৈছে? আজি আমি লৈছোঁ খালি এদিনৰ কাৰণে। আজি এদিনৰ মানে sit in demonstration cum memorandum submission। আজি ইয়াত আহি কোন কোন পাৰ্টিৰ বা দলৰ পৰা? ইয়াত খালি আমি, ইয়াত বহুত আছে, আপোনাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাকে আদি ইয়াত বহুত, আমাৰ women justice forum আৰু বেলেগ বেলেগ তেনেকুৱা বহুত দল সংগঠন আছে আৰু তেওঁলোকে বেলেগ বেলেগো আহি আছে ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰিবলৈ। এতিয়া আপোনালোকৰ দাবী পূৰণ কৰিব বুলি আপোনালোকে ভাবে নেকি? কাৰণ অলৰেডি যিখিনি বস্তু তেখেতসকলে যিখিনি দেখুৱাইছিলে পষ্টসমূহ, সেয়া অলৰেডি দিয়া হৈছে বুলি আমি ক'ব পাৰি। চাওক, কাউন্সিলে পূৰণ কৰে নকৰে তেওঁলোকৰ কথা। আমিতো হ'ল মাটিৰ মালিক ইয়াত, কাৰ্বি আংলঙৰ মালিক হ'ল ইয়াত খিলঞ্জীয়াকেইটা। মাটিৰ মালিক ইয়াত খোজা আমাৰ অধিকাৰ আছে। সেইকাৰণে যদি আমাক নিদিয়ে, তেনে অনাগত দিনত তেওঁলোকে নিৰ্বাচনী প্ৰচাৰ কৰিবলৈ তেওঁলোকে আমি সোমাবলৈ নিদিম গাঁৱত। To pini ladak Khorsing Terang abiri athengno mate la Kasa Stadium athengno mate ne ta inut Karbi pu pen ladak Karbi arat kachesong along neli tame Karbi avido pen neli tame dak nangchetongdunlo. Lasi Karbi atum mek prangnon lapen Karbi atum thurnon, vangnon dak chesong ra penang, ilitum kopisi akemang ma, halaso akemang ateng ilitum pachonang, jasemet la Diphu Cancer Center angtang pen kevang atum, konane Bihar, Rajasthan pen kevang atum si dak jasemet voreng avarsai abang si kelong ke-ong, lasi jasemet pen laso aputhak abang ke ilitum khamkhedun nangji, lapen ilitum chedondun nangne. Thedung thedung company dak vanlo, mesenlo, voiphek tame apharo apharo alongle ilitum pidet pen ale abang ke jat ta ave. Laso ale aphan ilitum kenangji abang ke non jasemet la ove kimi atum aphan dak voreng anghoi abang ke ilitum long nangji. Lapen kopisi ilitum akemang abang halaso akemang abang ilitum chonangpo, la-an vetlo. Pini labangso kachesong abang ke song puta kalidetlo, lake Karbi Anglong asor mate Karbi Anglong arat aphan, jitu ilitum Karbi Anglong riso ejang atum voreng avarsai kave pen akesung. Athe non kacharibom council atum pulo, council Team Karbi Anglong mate BJP atum development aphan penang an rat aphan thanlo. Lapen develop piklo pusi alanglitum along along meeting rat amei pilong tame alanglitum abang ke labangso alam ningjebomlo. Lapen Riso ejang atum aphan, riso ejang atum aphan sakuri bakuri kipi sitame alanglitum abangke ronpiklo, pipiklo pusi pu. Sitame ahokpet abangke Karbi Anglong along asakuri voreng avarsai abangke dopik tahai mene sitame Karbi atum ariso ejang atum longdunde. Voreng avarsai pi sita komat aphansi kipi ma le putangte Parok, Bengali lapen Bihari akhei atum aphan. Non tribal atum aphansi alanglitum ke voreng avarsai Karbi Anglong along jitu voreng avarsai Karbi ariso ejang atumsi kelong nangji. Karbi atumsi chiklem long nangji. Adim abangke Parok, Ahom, Bihari, Bengali, non tribal atum aphansi Karbi Anglong Autonomous Council mate BJP akachari atum abangke hala abang aphansi lanaro. La apotsi pini Karbi Anglong solangdo arat atum aphan kapachini ba kachisong nangkok abangke Karbi Anglong along Karbi ariso ejang atum kacharli thekser thekser atum dolo sitame non abangke hala voreng avarsai kachoklem athai kave pen penang an akesung abangke ilitum along katura dotang. La apotsi pini labangso ahong klam along, non ilitum along ex EM Singnar Sangho lapen ladak thedung thedung atum pi apotsi labangso kachisong ahong klam lo vang nangkok. Alanglitum tame labangso council along chari tanglo. Non BJP asorkar ahut Karbi Anglong along ko-ansi Karbi ariso ejang atum aphan voreng avarsai kipi ma. Labangke Karbi ariso ejang atumsi chini. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council mate BJP kachari atum ke arnivang mass joining pen anpar ke akaprek a-development thekdun longle. Lapen anpar tame Karbi Anglong along theklongji, a-development theklongji, RVRA lake hor adukan kekim abang labang inglum prok abang theklong. RVRA labang ke ilitum chitevar dom nang athai ta ave. Lapusonsi BJP sorkar mate Team Karbi Anglong atum abang ke non labangso Karbi Anglong arlo voreng avarsai Karbi riso ejang atum kelongdun nangji adim abang ke hala ilitum aphan ke rat aphan kepamanghu, kepajoklu abang ke Karbi Anglong along le phelang company aphan, company atum aphan, thedung thedung a-company atum aphan achiri pharo pharo suri suri alongle jorsi Karbi ariso ejang aphan voreng avarsai piji pusi Karbi Anglong arat atum aphan ke kepamanghu. Lasi lapuson a-Karbi Anglong a-development abangsi Karbi ariso ejang aphan apharlo kachojor, rat atum aphan kepamanghu, rat atum apharlo kachojor longle phelang bang aphan Parok Ahom itum a-company atum aphan hodai theisi Karbi ariso ejang atum aphan voreng avarsai nangkeronji puke lake komantu ne pen ta kroi ne lapen Karbi Anglong arat atum si lake ilitum chidon nangne lapen ako Karbi Anglong along ariso ejang atum ke je longle phelang nanglitum company atum aphan hodai ra nanglitum la council atum amat la longle kachojor phurpak ra Bihari Bengali atum aphan vanpak ra Karbi ariso ejang atum aphan peon chowkidar nangpine pule kehang kali. Ilitum a-rights do. Ilitum a-Sixth Schedule a kangkring adim Sixth Schedule aron ateng pen nangklem nangdamnon. Longle phelang jor ra Karbi Anglong ariso ejang atum aphan voreng avarsai nangpiji puke labang ke kapamanghu, lake alanglitum rat aphan kachongthui, lake alanglitum longle kachojorji abidi kanglim si keklem. Lapusi pini labangso kachisong sitame lake Karbi akachisong lo, komane organization, komane hamphang asong, la komane political party, komane BJP, komane Congress, komane CPIML, komane ASDC. Lale nelitum dak kachisong kali, pini ladak song kali. Non ke Karbi Anglong aphrang a-Karbi Anglong ason kali, non ke Karbi atum amek phrang tanglo, Karbi atum tame non ke chini tanglo, Karbi atum ta aningpung tanglo, labangso akachisong ke non abang ke council atum sita mathakrang pen klemri, nanglitum ning ahang aling si keklemji kedamji labang ke nelitum Karbi Anglong arat atum nangkroidi. Lahelo. চাওক, আজি মই as a politician নহয়, as a concerned citizen, as a Karbi আংলঙৰ চিটিজেন হৈ মই আজি আহিছোঁ। আপোনালোকে সকলোৱে দেখিছে যে আমাৰ ডিফু কেঞ্চাৰ হস্পিটেল যোনটো, সেইটো অলমষ্ট ৰেডি হৈ গ'ল। এতিয়া ইনগ্ৰেশ্যন হ'বই, আমি শুনা পোৱা মতেতো ইলেকশ্যন আগতে ইনগ্ৰেশ্যনো হ'ব। কিন্তু যোনটো কথা দিছিলে, যেতিয়া এইখন মানে বনোৱা ষ্টাৰ্ট হোৱাৰ আগত যেতিয়া আমাক কথা দিয়া গৈছিলে যে ইয়াত জবছ, আমাৰ লোকেল মানুহে জবছ বহুত পাব, সেইকাৰণে আমি এইটো খুলি আছো, যাতে আমাৰ মানুহে, আমাৰ ইউথবোৰে আৰু অপৰচুনিটিজ পায়, জব অপৰচুনিটিজ পায় বুলি। কিন্তু আজিৰ দিনাখনত কি হৈছে, এতিয়া খুলিবলৈ হ'ল, কিন্তু মানুহ এপইণ্টমেণ্ট পোৱা নাই। আজি শুনিছো কেইদিনমান আগৰ পৰা বোলে ইণ্টাৰভিউ ষ্টাৰ্ট হৈছে। ইণ্টাৰভিউটো লোৱা কোম্পানীজন, যোনটো গল্ডেন কোম্পানী বুলি আছে এটা, সিহঁত বিডিং কৰি পিনি সিহঁত ল'লে, ইণ্টাৰভিউ সিহঁতে হোল্ড কৰি আছে। কিন্তু সেইটোৰ যে এডভাৰটাইজমেণ্ট যে দিছে, সেই এডভাৰটাইজমেণ্টটো ক'ত? মানুহে দেখোন, আমাৰ মানুহ দেখোন বেছি মানুহ পোৱাই নাই সেই এডভাৰটাইজ। তো মই ক'ব বিচাৰো যে কাউন্সিলৰ দায়িত্ব এইটো, কাউন্সিলেহে আনিছে এইটো প্ৰজেক্টটো ইয়াত। তো কাউন্সিলৰ দায়িত্ব যে আমাৰ ইউথে গোটেইখিনি যাতে গম পায়, তেওঁলোকে যে ইকুৱেল অপৰচুনিটি পায়, এইটো কাউন্সিলৰ দায়িত্ব। তো কাউন্সিলৰ ফেইলিয়াৰ হয় এইটো। তেওঁলোকে বাৰে বাৰে প্ৰমিছ কৰি আছে, বাৰে বাৰে কথা কয় যে তেওঁলোকে জব অপৰচুনিটিজ দিব, এই বাহিৰৰ পৰা কোম্পানীজ আহিলে, বাহিৰৰ পৰা আমুক আহিলে, তামুক আহিলে আমাৰ মানুহবোৰে কাম পাব। কিন্তু আমি বাৰে বাৰে দেখিছো, সেই আমাৰ চিভিল হস্পিটেল ভাঙাই দিলে, মেডিকেল কলেজ খুলি দিলে, মেডিকেল কলেজতনো কিমাননো আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে কাম পালে? ঠিক আছে, আমি টেকনিকেল জব নোখোজো, নন টেকনিকেলটো দিয়ক আমাৰ মানুহকেইটাক। তো আমাৰ মানুহকেইটাই কি কৰি খাব? যদি এই অকণমান অপৰচুনিটি আহোঁতেই যদি বাহিৰৰ মানুহ যদি আহি পিনে ইয়াত আহি বহি যায়, তো আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে কি কৰিব? পঢ়িব কি? এতিয়া এনেকে যদি তেওঁলোকে ক'ব পাৰে যে টেকনিকেল আমাৰ পাৰা ল'ৰা ছোৱালী নাই, কিন্তু যদি তেওঁলোকে এই অপৰচুনিটিটো দিয়ে যদি, তেনেহ'লে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীয়েও এই টেকনিকেল জবছবোৰ, টেকনিকেল লাইনবোৰ পঢ়া ষ্টাৰ্ট কৰিব। তো মুঠতে এইটো মই ভাবো যে এইটো কাউন্সিলৰ ফেইলিয়াৰ। কাউন্সিলে এইটোৰ ওপৰত আৰু ভালকে তেওঁলোকে প্ৰচাৰ কৰিব লাগিছিলে। যদি সঁচাকৈ যদি তেওঁলোকে যদি দিবলৈ যদি ভাবিছিলেই যদি, তেনেহ'লে আৰু ভালকে তেওঁলোকে প্ৰচাৰ কৰিব লাগিছিলে আৰু এই মিছা কথা কোৱাখিনি বন্ধ কৰিব লাগে। আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবোৰে পঢ়া লিখা কৰি পিনি আজিকালি দেখা পাওঁ অটো চলাই আছে বোলে, এই পিক আপ ট্ৰাক চলাই আছে বোলে, হাজিৰা কৰি আছে বোলে। তো এইটো ঠিক নহয়। তেওঁলোকে এইটো বেছিকৈ তেওঁলোকে গুৰুত্ব দিব লাগে যে আমাৰ আনএমপ্লয়মেণ্টৰ চিটুৱেশ্যনটো কেনেকৈ তেওঁলোকে শুধৰাব। কিন্তু সেইটোৰ জেগাত তেওঁলোকে যাহা তাহা কৰোঁতে মানে এইটো কোম্পানী, সেইটো কোম্পানী, বাহিৰৰ মানুহক বেছি ইম্পৰ্টেঞ্চ দি আছে। আজি আপুনি নিজে গ'লে দেখা পাব বাহিৰত কিমান কাৰ্বি আংলঙৰ গাড়ী কিমানটা আছে আৰু বাহিৰৰ মানুহ কিমানজন আছে এপ্লিকেণ্টছ, আপোনালোকে নিজে ভিতৰত সোমাই পিনে অলপমান সুধি চাব। আপোনালোকৰো দায়িত্ব, মিডিয়াৰো দায়িত্ব যে আপোনালোকে কথাখিনি, সঁচাখিনি কথাখিনি আপোনালোকে যাতে দেখায় ৰাইজক। সেইকাৰণে কি, সকলোৱে মিলি আমি কৰিলেহে কথাখিনি ঠিক হ'ব, নহ'লে গভৰ্ণমেণ্টক একাউণ্টেবিলিটি ধৰিবলৈ বা একাউণ্টেবল আমি, মানে একাউণ্টেবিলিটি ল'বলৈ মানুহ নাইকিয়া হৈ গৈছে এতিয়া। চ' আমাৰ প্ৰত্যেকটো চিটিজেনৰে ৰেছপনচিবিলিটি যে আমি উঠি আহোঁ, যোনটো ভুল হয় ভুল হয়, মুঠতে আমি গভৰ্ণমেণ্টক ধৰিব লাগে যেতিয়া গভৰ্ণমেণ্টে ভুল কৰে। ইয়াত ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন কৰা নম্বৰ ওৱানটো হৈছে কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওতো ট্ৰাইবেলসকলক চাকৰি নিদিয়ে আজিকালি। যোৱা বছৰ 1345 মাষ্টৰ এপইণ্ট কৰিছিল, তাৰ ভিতৰত ট্ৰাইবেলসকলক মাত্ৰ 62 দিছে। 1283টো নন ট্ৰাইবেল, মানে খিলঞ্জীয়া অসমীয়া কথা আমি কোৱা নাই, আদিবাসী কথা কোৱা নাই, কিন্তু বাহিৰৰ পৰা, বিহাৰ, বেংগলৰ পৰা, বাংলাদেশৰ পৰা অহাসকলকে মাষ্টৰ কামো দিলে। 3 মাহমান আগত আকৌ 215 জন মাষ্টৰ আকৌ এপইণ্ট কৰিছে। তাৰ ভিতৰত কাৰ্বি অকল এজন, ডিমাচা দুজন আৰু কোনোবা কুকি মানুহ এজন, টোটেল চাৰিজনহে মাত্ৰ পালে। Out of 215, 211টো যিবিলাকে বাহিৰৰ পৰা, বিহাৰ, বেংগলৰ পৰা, বাংলাদেশৰ পৰা আহিছে, তেওঁলোককে মাষ্টৰ কামো দিছে। ছিক্স শ্বিডিউল মতে এডুকেশ্যনটো এটা ইনহেৰেণ্ট ছাবজেক্ট, কাউন্সিল হাততে থাকিব লাগে। কাউন্সিলে চিলেকশ্যনো কৰিব লাগে, ইণ্টাৰভিউ লোৱা কাম, পৰীক্ষা পতা আৰু এপইণ্টমেণ্ট গোটেইখিনি কাউন্সিলে কৰিব লাগে, গ্ৰেড 4, গ্ৰেড 3 সকলৰ কাৰণে। কিন্তু এতিয়া grade 3 and grade 4 এপইণ্টমেণ্টটো আছাম গভৰ্ণমেণ্টে আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও পৰা যিমান MLA গৈছে, তেওঁলোকে direct recruitment act বুলি আছাম এছেম্বলি পাছ কৰি দিলে 2021ত। এই direct recruitment act মতে দুটা কমিশ্যন বহাইছে, এটাটো গ্ৰেড 3 কাৰণে আৰু এটাটো গ্ৰেড 4 কাৰণে, দুটা কমিশ্যন। তেওঁলোকহে চিলেকশ্যন কৰিছে। কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও কাৰণেও তেওঁলোকে চিলেকশ্যন কৰিছে, ছিক্স শ্বিডিউল ভাঙি পেলাই কামটো কৰিছে। আৰু ছিক্স শ্বিডিউল ভাঙাটো উদ্দেশ্যটো কাৰ্বি ট্ৰাইবেলসকলক, আদিবাসীসকলক, খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলক work opportunity, appointment opportunity, job opportunityটো deny কৰিবলৈ, যাতে তেওঁলোকে নাপায়, সেইটো উদ্দেশ্যলৈ তেওঁলোকে এই আইনটো বনাইছে, direct recruitment act. আৰু সেই সময়ত আমাৰ ডিমা হাছাওৰ পৰা থকা MLA আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা চাৰিজন MLA আছে, নুমল মমিন, ডাক্তৰ নুমল মমিন, দৰসিং ৰংহাং, ৰূপসিং তেৰণ, বিদ্যাসিং ইংলেং, তেওঁলোকে এই ডাইৰেক্ট ৰিক্ৰুটমেণ্ট এক্টটো বনাবলৈ দিলে। সেইকাৰণে আমি এতিয়া চাকৰি নাপায়। Grade 3 and grade 4 government চাকৰি আৰু ছেমি গভৰ্ণমেণ্ট চাকৰি, সেইবিলাকো আমি ইয়াত চিলেকশ্যন কৰিব নোৱাৰে। এপইণ্টমেণ্টটো বাৰু কৰিব পাৰে, কিন্তু এপইণ্টমেণ্টকৈ চিলেকশ্যনহে বেছি ডাঙৰ কথা। সেইকাৰণে এই আইনটো বলবৎ হৈ থকালৈকে আমাক চাকৰি কেতিয়াও নিদিব। যদি চাকৰি নিদিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ নেশ্যনেল ৱেলথৰ পৰা, নেশ্যনেল ইণ্ডিয়া, ভাৰতৰ যিমান টকা পইচা আছে, ৱেলথ বুলি ক'লে টকা পইচাতকৈ বেছি ডাঙৰ কথা, সেইটো এটা বহল কথা। সেই গোটেইখিনি আমাক ডিপ্ৰাইভ কৰিবলৈ কাৰণে এইটো কৰিছে আৰু আমাৰ নিজৰ MLA সকলে ডিপ্ৰাইভ কৰিবলৈ তেওঁলোকে সহায় কৰিলে। সেইকাৰণে এতিয়া এই direct recruitment act cancel কৰিবলৈ বা এমেণ্ড কৰি পেলাই ছেকশ্যন 1 ক্লজ 2 যদি এমেণ্ড নকৰে যে এই এক্টটো গোটেই আছামত বলবৎ হ'ব, except six schedule area বুলি আইন এমেণ্ডমেণ্ট নকৰালৈকে আমাক ডিপ্ৰাইভ কৰি থাকিব। সেইকাৰণে আমি ইয়াত আজি বহিছোঁ যে এই লটো এমেণ্ড কৰিব লাগে আৰু এমেণ্ড কৰিবলৈ হ'লে এই বৰ্তমান থকা MLA সকলে একো নকৰিব, বৰ্তমান থকা কাউন্সিলসকলে একো নকৰে, কাৰণ কাউন্সিলে ৰিজলিউশ্যন লৈ পেলাই অপ'জ কৰিব লাগিছিল, সেইটো নকৰিলে। MPয়ে ৰিজলিউশ্যন লৈ পেলাই অপ'জ কৰিব লাগিছিল, কিন্তু MPও নকৰিলে। সেইকাৰণে এই অহা MLA election, এই 26ৰ MLA election, এই BJP যিমান আছে MLA, MP সকলক, MPটো নহ'ব, কিন্তু MLA সকলক ডিফিট কৰি পেলাই আমি regional party APHLC আৰু ইয়াত ৰিজনেল পাৰ্টিসকলক, এলায়েন্স গ্ৰুপসকলক, এলায়েন্স পাৰ্টিসকলক নিজিকালে আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলে, খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলে, আদিবাসীসকলে, গোৰ্খাসকলে, আমাৰ কাৰ্বিসকলে, ডিমাচাসকলে, বড়োসকলে লালুংসকলে, তিৱাসকলে আমি চাকৰি এটাও নাপাব। আৰু government national wealth যিটো আমি পাব লাগে, সেইবিলাক আমাক চব ডিপ্ৰাইভ কৰি থাকিব। ইণ্টাৰভিউ, তাহাঁতে ইণ্টাৰভিউ কল কৰা হৈছে। সেইটো কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজৰ কাৰণে নেগলেক্ট কৰা হৈছে বুলি মই ক'ব যাওঁ। কেলে ক'ম, ইয়াত যোনটো যোৱাকালি যোৱা পৰহি ইণ্টাৰভিউ কল কৰা হৈছে, আমি খালি এখন বা দুখনে আমি পেপাৰত আমি দেখিব পোৱা হৈছোঁ। ইয়াত কোনো ইলেক্ট্ৰনিক মিডিয়া বা ইয়াত প্ৰপাৰ আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ পেপাৰ মিডিয়াত ইয়াত এডভাৰটাইজমেণ্ট দিয়া হোৱা নাই। সেইকাৰণে ইয়াত ৰাইজে গম পোৱা নাই বা আমাৰ ষ্টুডেণ্টছ গম পোৱা নাই বুলি আমি দেখিব পাইছোঁ। আৰু ইয়াতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা একো ৰিজাৰ্ভেশ্যন নাই। সেইকাৰণেহে আজি আমাৰ প্ৰশ্ন যে আমাৰ ডিফু মেডিকেল কেঞ্চাৰ হস্পিটেলত আমাৰ ইউথ, কেইজন ইউথছে ইয়াত আমাৰ ইউথছে ইয়াত কালি পৰহি চাকৰি পাব, সেইটো আমাৰ প্ৰশ্ন আজি। ধৰ্ণাটো খালি আমি এদিন দুদিন বুলি আমি ক'ব নাযাওঁ, আজিৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে। খালি আমাৰ আজি ডিফু কেঞ্চাৰ হস্পিটেলৰ কাৰণেহে আমি ইয়াত আন্দোলন কৰা নাই। ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ ইয়াত মাটি বাৰীৰ পৰা ধৰি কিনি আমাৰ ইয়াত বেপাৰ বেহাৰ পৰা ধৰি কিনি আমাৰ গোটেই চাকৰিৰ পৰা ধৰি কিনি আমাৰ নিজৰ ইয়াৰ ৰাইটছ, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত নিজৰ আমাৰ অধিকাৰ আৰু আমি আজি আমাৰ নিজৰ জেগাত আমি হেৰুৱা হৈছে। সেইকাৰণে এইটো আন্দোলনটো যেতিয়ালৈকে চৰকাৰে, চৰকাৰ যোনে হওক, বিজেপি হওক, কংগ্ৰেছে হওক, যেতিয়ালৈকে চৰকাৰে ইয়াত আমাৰ এইটো লোকেল প্ৰব্লেমবিলাক আমাৰ ইয়াত অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আণ্ডাৰত যেতিয়ালৈকে প্ৰব্লেমবিলাক ছল্ভ নহয়, এইটো ধৰ্ণাই নহয়, এইটো আন্দোলনটো হৈ থাকিব অহা দিনলৈকে। Karbi Anglong abang ke itum theklonglo, lo charli nangji, jat nangji, katu nangji pulo. Lasi itum amonit ta kethek eri dopiklo. Lapen itum amonit atum voreng avarsai kave ajok, angtan ajok dak pechenglo pen atum ithi kejang katu ipine ta kepho dopiklo. Lasi mena ahem hongthu ilitum arongsopi along. Ladak abangsi itum kechenglo abang ke hospital alam pensi alangtum ba non ladak ingnibomlo, dharna klembomlo. Lasi civil hospital dak pen keterek, laso abang ta isi itum Karbi Anglong pen kethenei, rongsopi along pen kethenei isi a-blunder lo pusi matha. Athe civil hospital kedo ahut abang ke itum ladak kechelang avarsai kado ipine abang ta mena Karbi atum sita ke-ong amat kechelang ladak ohubidha abang dopik. Sita non medical college itum ka-demand ateng itum dolo to MOS along pechenglo, pen along itum a-demand dolo, laso ateng pen itum ladak pangni longlo, ining aronglo. Sita laso medical college abang ta non abang ke akam pipe. Ladak abang aphu so po so pen atpara ajat chelanglo. Isi bak le solo po der dak pen ke refer hospital si pen amen chelonglo. Lasi non cancer hospital le-an abang ta lata ithemen pathak lo pote North East along abang ke kenangsot do do. Seta ladak vandet pen abang ke itum abang keluksan abang ke longle kethe men itum aphrang civil hospital longle ador sonai, dipong pong ador sonai, adang kethenei longle. Halaso longle abangsi ilitum Langprong alongle ladak itum mesen itum ulo pote Karbi Anglong Autonomous Council along halaso office along abang se ladak abangsi kipi kechelon apolo. Revenue aphan kopine amol sol kado web kin dapte Karbi Anglong Council sol revenue longji apolo. Seta laso adim along abang itum anam kesonei alongle abang cancer hospital aphan pidetlo ilitum. Seta pidetlo sitame labang ta itum pudun thai bailo. Seta matha chetlo pute cancer hospital abang ke itum ini hang abang ke angtan le pon chet asote. Pu abangsi pu aldi Oscar mane Oscar adim. Ladak di pen angtan chet along. Ada abangsi itum pidamlo pute kechiru kechinga ke penuri kethi pen la medicine mukha kado epine mukha kevar tomon, yo kepran aphan ta mi muchotji pusi kematha. Seta non abang ke ladak vandetlo ke vandet aphi abang ke ilitum ason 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 kado epine along Karbi Anglong along homoisa dopiklo. Longle abang piji seta agreement abang ave. Ilitum alongle dambom seta ilitum hadak pen bang along pen kelongdunji avarsai abang ilitum chetong unde pen lahai agreement itum theng longle. Kaita kejoi, kaita kejoi. Lasi lason lo pute itum Karbi akhei atum, itum mo aphi ave atum reng un-e ma. Reng un-e. Lasi laso aphan kachechak un-e si don ladak thekser ser osomar atum ladak amena akai lapu amat apatai patai lang elut ke keluksan dun. Voreng avarsai kechoklem atim ave. Pu laso mathatsi ladak cancer hospital along abang ta ilitum akethe kethe post mokha kopine doctor tong kopine specialist tong pu abang ilitum monit do tahai ave tahai. Sa non technical lo abangke lake, itum aphrang demand bel ta ke ST area, Sixth Schedule area ladak ke. Lasi ladak abangke itum ke kaita la non technical lo abangke itum MA BA pass asomar dopik, haladak abangke itum ke 100% job guarantee abang do nai. Laso abang council asor abangke chetok along a-clause along itum non ta paklang dak hai lang. Laso aphuthak non ta ningje dak hai lang. Kipu ga along along ta, oh, job piji, ejat piji, kadokave pini bisak hala kechetok ahut abang longde. Seta kechetok tang along mata, ilitum kepi dopiklo, ilitum theklonglo, CCI pen chenglok hala Karbi Langpi Hydro Project along. Seta halaso along mate itum kepitang aduk ta, itum kechokche dopik hala ta, non anta Karbi atum, itum banghini long-onpo aphi abangke, aphi generation abangke, Karbi atum kelong-onde pen, hala ta ke protest nang, kachesong nang laso dopikpik. Lasi laso Karbi akhei atum itum iposi abatai batai itum phonang re. Iphonang re athe abangke lahenlo, ilitum a-politician atum, ilitum along leader atum, lahai far sightedness kave apot, durodorshita kave apot, aphi alam kepatha thek apot, kepatha thekthe apot. Lasi laso lo pute itum chikongji lasi, laso non kachesong labangke, ihin abangke Civil Hospital along boreng avarsai aphan abangsi kachesonglo. Lasi jang jongsi ladak, laso aphrang pen, ingpupe aphrang pen, dom la MLA election aphrang aphrangsi kangpuji alam do. Laso aphrang aphrang job guarantee ave pulote, laso kangpu abangke, nelitum ladak kachesong atum an abangke ining samse. Lapen isi abangke, itum Karbi Anglong along, Karbi akhei atum, itum longle keture ahut, ba longle itum aphan tangte ahut. Lasi dak longle do-o pu ajok pen, bang atum nangkanghon pu nangchepaklang, itum aphan kajinso pu chepaklang. Ladak pini pini nangklang pipo, Karbi Anglong longle unang na cheraipo. Lapen ilitum alongle along bang kosonson dong kidil un-e chine, seta ladak company atum kethe kethe kedo Adani Ambani pen chenglok, Godrej lapen hala Patanjali atum pen chenglok pen an alongle adang kethe kecheraiji aphan council pen chekroi tanglo. Laso abang unu poithe ilitum Karbi akhei pu an atum abangke labangke itum chekroi nangne. Longle pidet kipi atum aphan, aparty atum aphan jongsi pidetlo pute latum aphan, itum Karbi akhei atum aphan, alangtum aphan itum mo itum ta langnei latum aphan. Alangtum alongle phelang kadokave pini an ko-ansi kedo ma kadokave ma, jongsi mo chetangtedet pute alangtumsi aduk doji lake. Lasi ladak ason tin along mate keplang kephi amonit abangke longle kavesi ha Mongol Groh along ansi longle ke kenam dapat amonit atum. Latumsi non Karbi Anglong along longle nangkenamji kadokave pu abangke lake batai si nangluchonglo pute lake Karbi Anglong longle abangke itum puthot kechelong thuji pu abangke lake matha nangkokpo athe itum amonit atum halatum chesong dunde. Itum amonit atum ke kapaphihup kilu lapen case rang. Lasi laso case ke kecherang the ajoine abangsi itum abangke mo aphi abangke itum ove atum laso longle batai si le pidetlo pute lake kelong dui abangke thai pen itum along longle arlo itum along ador keso keso ahormu arlong pen chenglok pen an ahormu do. Lasi ladak rare earth do, ladak platinum do, ladak itum lithium do, pen chenglok uranium pen chenglok pen an ador keso alongle, arlong ahormu ladak dopik. Lasi ladak itum longle le pilo pute halatum abangke chingkai chenpo mo aphi abangke laso along akheti keklem pen chenglok lahai a factory amen pen lahai at kiphur nangji arlong kiphur pen chenglok ador keso lo arlong amukha ta itum chelang un-edetpo, council asor abang abadi abana lagi the poisa che un-edetpo, alongle adam pen hala arlong adam pen la ador keso ahormu adam pen. Lasi ilitum kachadi ekthe misgovernance ladak kedo lapen ilitum council along ove kebi atum kesung nang abangke pen an akrong la itum sukpiklo. Athe ilitum along ladak corruption do, kecho pangli pen chenglok ilitum ladak kam jam tame tame ilitum chinilo, contract kepi, ko-an man ta, mane council along tangka nangkali, laso tangka abang ladak Karbi atum long-onde, ladak local atum long-onde. Lasi boreng ta longle, lapen ilitum mane choklem chojam kadokave pini abang ta ladak avarsai pipe. Lasi misgovernance aputhak abangke lake kecho panglim kethe-ong apotsi lahai non abangke itum Karbi akhei along abangke keduk pen keplang. Laso soni abang chethakdaklo, plang atum plang relo, keduk atum aphan abangke emena adim along kechoji aphan, emena along kedoji aphan aphan ta kesung dokoklo. ইয়াত বিভিন্ন ধৰণৰ দল সংগঠন আহি জমা হোৱা দেখা পাইছোঁ। এয়া কি হ'ব? আজি আমাৰ ডিফুত, আমাৰ ডিফু কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ খৰচিং তেৰাং মেমৰিয়েল পাৰ্কৰ মুখৰ আগত আজি আমি আমাৰ KSAৰ পৰা ধৰি কিনি বিভিন্ন আমাৰ দল সংগঠন আজি আহি কিনি ইয়াত ধাৰণা যোনটো বহিবলগীয়া হৈছে, এইটো বহুত আমাৰ কাৰণে লাজ শৰমৰ কথা। কেলে কম, আমি আজি দিনত আমি কাৰ্বি আংলঙত জন্ম হৈ কিনি আজি আমাৰ ৰাইটছ, আমাৰ অধিকাৰ আমি হেৰুৱাই দিয়া হোৱা নিচিনা হৈছে আজি। আজি দিনত আপোনালোকে চাব পাৰে, বহুত গোটেই আমাৰ কাৰ্বি আংলং নহয়, গোটেই আমাৰ অসমবাসী, আমাৰ ৰাইজে গম পায়, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত 30 ডিপাৰ্টমেণ্টত মোৰ এটা প্ৰশ্ন যে খালি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ CM, EM, MLA, MPৰ খালি পৰিয়াল এটা চাকৰি কৰিব অধিকাৰ আছে নেকি? আমাৰ নিচিনা middle class, normal মানুহবিলাকৰ আমাৰ চাকৰি কৰা আমাৰ অধিকাৰ নাই নেকি? সেইটো আজি আমাৰ প্ৰশ্ন। আজি আপোনালোকে দেখিব পাৰে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যিমান আনএমপ্লয় ইউথ, আজি আমাৰ বিভিন্ন ইউথবিলাক আজি এটা কেনে ডিগ্ৰী নহয়, দুইটা দুইটা ডিগ্ৰী লৈ কিনে বহি কিনি কোনোবা ফুটপাথত মাছ বেচি আছে, কোনোবা আলু বেচি আছে, কোনোবা ইয়াত চেণ্ডেল বেচি আছে, কোনোবা ইয়াত অটো চলাই আছে। এইটো কিহৰ কাৰণে আজি এনেকে আমাৰ কাৰ্বি আংলং এইটো সমস্যা আহিছে? সেইটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং, আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলং পৰা ধৰি কিনে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফেইলিয়াৰ বুলি আমি ক'ব যাওঁ আজি। কেলে ক'ব, ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত নিজৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট থাকি কিনিও আমাৰ ইয়াত কিমান আনএমপ্লয় ইউথবিলাক আছে। আজি দিনতে খালি চাকৰি বাকৰিৰ পৰা নহয়, আমাৰ আজি দিনত বেপাৰ বেহাৰ পৰা ধৰি কিনি আমি যদি বেলেগ বেলেগ বস্তু আমি চাব যাওঁ, গোটেই ইয়াত আমাৰ মানুহ আজিকালি টাউনত, যোনটো প্ৰপাৰ টাউনত আজি চব্জিৰ পৰা ধৰি কিনি, মাছ পৰা ধৰি কিনি, বেলেগ বেলেগ এজেঞ্চিৰ পৰা ধৰি কিনি গোটেই ইয়াত চিণ্ডিকেট কৰি কিনি বহি থকা নিচিনা আমি দেখিব পাইছোঁ কাৰ্বি আংলঙত। আপোনালোকে দেখিব পাৰে, আজি আমাৰ যোনটো কাৰ্বি আংলং মেইন টাউনত, প্ৰপাৰ টাউনত আমাৰ কাৰ্বি মানুহৰ দোকান কেইটা? সেইটো মই সুধিবলগীয়া আজি প্ৰশ্ন আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা। আজিৰ দিনত আমাৰ কাৰণে ট্ৰেডিং লাইচেন্স দিব পাৰে, কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজৰ কাৰণে, আমাৰ যোনটো দুখীয়া মহিলাৰ কাৰণে বা আমাৰ আনএমপ্লয় ইউথ কাৰণে আজিলৈকে আমাৰ টাউন কমিটিৰ পৰা ধৰি কিনে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এটা আমাৰ কাৰণে দোকান এলটমেণ্ট দিয়া হোৱা নাই। সেইটো কিহৰ কাৰণে? সেইটো আমাৰ আজি প্ৰশ্ন। এইটো আজি আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা প্ৰশ্ন নহয়, সেইটো এজন মই কাৰ্বি, আমাৰ এটা কাৰ্বি ইউথ পৰা আজি মোৰ এইটো প্ৰশ্ন। আজি আপোনালোকে দেখিব পায়, আমাৰ সকলোৱে, আমাৰ কাউন্সিলত আপোনালোকে দেখিব, খালি আমাৰ MP, MLAৰ কোনোবা বোৱাৰী, কোনোবা ভণ্টি, কোনোবা ভাইটি, সেইটোহে গোটেই আমাৰ কাউন্সিলত বহি থকা দেখি পাব। কিন্তু আমাৰ নৰ্মেল মানুহ এটকা ঘোচ নিদিয়াকে চাকৰি পোৱা কেইজন? সেইটো মোৰ প্ৰশ্ন আজি। আৰু আমাৰ আজি কাউন্সিল থাকি নথকা নিচিনা হৈছে। কাউন্সিল থাকি নথকা নিচিনা হোৱা কথাটো এইটোৱে যে এতিয়া ৰিচেণ্টলি আমাৰ ইয়াত অসমত বা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ ইয়াতে cancer medical hospital বনোৱা হৈছে। কিন্তু মোৰ প্ৰশ্ন যে আমাৰ এই কেঞ্চাৰ মেডিকেল হস্পিটেলত আমাৰ কেইজন কাৰ্বি ছাত্ৰ বা আমাৰ কেইজন ইউথছে আজি চাকৰি পাব বা third grade, fourth গ্ৰেডৰ চাকৰি পাব, সেইটো আমাৰ প্ৰশ্ন। আজি আমাৰ কাউন্সিলত ৰিজাৰ্ভেশ্যন নাই। কিহৰ কাৰণে ৰিজাৰ্ভেশ্যন নাই? এনে এইবিলাক ৰিজাৰ্ভেশ্যনৰ জেগাত চাকৰিবিলাক কি ইয়াত বেছি দিয়া হৈছে নেকি? সেইটো আমাৰ প্ৰশ্ন। খালি আমাৰ আজি চাকৰি কথাই নহয়, আমাৰ আজি আপুনি চাব পাৰে, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ইষ্ট ৱেষ্ট মিলাই কিনি এটা GNM nursing centre আছে, কিন্তু সেই আমাৰ GNM nursing centre থকা পিছতো আমাৰ ইয়াত ষ্টুডেণ্টছবিলাক, আমাৰ ইয়াত ষ্টুডেণ্টছবিলাকে ডিব্ৰুগড় নিচিনা জেগা, বড়োলেণ্ড নিচিনা জেগাত আজি যাবলগীয়া হৈছে। কিহৰ কাৰণে? সেইটো আমাৰ প্ৰশ্ন। আমাৰ নিজৰ জেগাত ইয়াতে নাৰ্ছিং চেণ্টাৰ থকা পিছতো আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে ইমান দূৰত দূৰত পঢ়িব লগা হৈছে। এইটো সুবিধা আমি আজি কেলে পোৱা নাই? নে আমি কাৰ্বি আংলঙত জন্ম হোৱা আমাৰ ভুল হৈ গ'ল নেকি? আমাৰ সেইটো প্ৰশ্ন আজি।